Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymr tiqpov khawf aqduimaf nyiq pov tiqpov daefpov daefpar-eu garkawv-anr tafle-awr nae, tiqkawv lof-aer narhaq-awr dzawgeuf lar ma. Garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf maqnarhaq-awr maqdzawgeuf minav-aer nae, aqduimaf sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu narhaq-eu dawq deuq tiqkawv nyiq kawv jav-eu mae. Yawbae tiqkawv-aq, aqjeq mirnae tsawrhaqzaq nyiq pov tiqpov daefpar-eu loq nga. Nyiq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu deuq mq khoertav mirkhanq-anr yale taq. Smq kawv tiqkawv, tsawrhaqzaq muiq-eu gar mr-eu baqdanae Miqyaer jawrgar lekeuv nya mae lor laer, aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq paq-aer ghae-eu garkawv deuq pyeuf-eu mae. Yawjeq majeq aernar, maqdaef le-euq zaq zaqnanq tiq ghaq sarnar-anr ir-awr, nymrjir-euq carlar lafkhoer dawv-anr ir nya mae lor. Maqdawv-anr ir nya-a. Daefle ghaq-awr nae hawr-eu aqbur nga laq, aqli nga laq laer siqnya lar-awr nae dawv-anr ir nya mae. Teugar durni, tsawrhaq tiq ghaq nyiq pov tiqpov yawshuif maqdaef par nar, mq khoertav tsawrmyanr maqanr-eu mirnae, mq khoertav maqya urler-a. Heu-euq garkawv aqdui tiqkawv lof-aer narhaq ma. Garkawv heukawv-anr tafle-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Khoerngae, Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer sanqpaq geuf-eu Nirgawrdeq laer kur-eu Paqliqsaer tsawrhaq tiq ghaq jawr-euq mae. Aqyawf-aq, uqcif saerghanr Yeqsur jawrgar lar-awr aer-eu, Saqlaq-or, nawr-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq saqlaq tiq ghaq pyeuf-eu nga laer ngamaf siqnya ma. Aqjeq mirnae siqnya nga laer aernar, nawqnae mr maeqnaeq-eu sarkir heudeuq-aq, Miqyaer nawq-euq lafkhoer maqjawr lawnmr-aq, teulof-aer tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqjanr nya-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Nirgawrdeq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq yawshuif tiqpov maqdaef par nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqya mawr-a laer aernaeq-eu mae. Nirgawrdeq paraer-eu, Tov-aer mar-iq, tsawrhaq tiq ghaq aqjox-aer ghae-awr nae pardaef par nya-eu, aqma-euq uqma lafkhoer urler-awr tiqpov pardaef le-eu taef-a lor laer narhaq ngae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq Yawsanr Miqyaer lafkhoer hawr-eu ircuf lafkhoer maqdaef parlar nar, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer maqya urler-a. Shiqshaq jir-anr nae daefle-euq jeq-aq, shiqshaq jir pyeuf-awr, Yawsanr Miqyaer-anr nae daefle-euq jeq-aq, yawsanr mae. Nawmaf yawshuif tiqpov parya daefpar mae laer aer-eu gar nawmaf taqzanq ler. Jaqlaer-aq, khar baw ghae mawf-eu paw baw ghae-awr, tersar khoer-anr nawr yagaq-euq mae. Aerkhawf, aqgar nae baw lef-awr aqgeu paw baw ghae-eu nawr maqsiq nya. Yawsanr Miqyaer lafkhoer khardaef le-eu yawqghaq navluf khoergar dur mae laer aernaeq-euq mae. Nirgawrdeq Yeqsur-anr par narhaq-eu, Heudeuq aqjox-aer pyeufnya ta. Yeqsur paraer-eu, Nawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq khoertav saqlaq tiq ghaq pyeufluf khawf, garkawv heu-anr maqsiq nya nya siq lor. Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngamaf-aq, ngamaf siqnya-eu garkawv-anr ngamaf aer-awr, ngamaf mawrluf-eu garkawv-anr ngamaf sarkir kamq-eu ma. Aerkhawf, ngamaf sarkir kamq-eu jeq-anr nawmaf maq hageuf-a. Mirtsaq-anr taf-eu garkawv-anr ngamaf aer-eu khawf, maqjan-eu ngeur nar, mq khoertav tafler-eu garkawv deuq ngar nawmaf-anr aernaeq khawf, nawmaf aqjox-aer janr nmr. Mq khoertav nae zafkale-euq tsawrhaq-euq zaqmar maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq mq khoertav maqdav ler haw-aq. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zani, aqyawf ciqdav lef gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar bifnaeq laf-euq mae. Teubaqda nae zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, maqya luq maqya saer-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaqzaq-anr yarkhaq dar-eu laer aqyawf-euq zaqmar-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq maqngeur-a. Aerkhawf, Aqyawf baqdanae mirtsaqzaq kakhof-eu jeq zanya ni aqyawf bi oe-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer Zaqmar-euq tsawrmyanr-anr maqjan-eu mirnae, nymq-mr khawf yarkhaq dartaq-euq gar durluf mae. Yarkhaq dar-eu heu-aq, mirtsaq khoertav yawshaef urle-euq khawf, mirtsaqzaq yawshaef-anr navmaqtser yawhaiq-anr yawzanr-anr gaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawhaiq mr-eu tsawrhaq yawshaef-anr maqhaw nanr-eu mirnae, aqyawfmaf mr-eu deuq maqya dovlarni yawshaef bya gar maqlar-a. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr mr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr ghoe-awr mr-eu ma laer dovlarni yawshaef bya gar lar-eu mae laer aer-eu mae. Nirgawrdeq yagaq ngae ghovshaw-awr, Yeqsur-anr janlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq yaf-euq garkawv heudeuq-anr aqduimaf sharnoeq sharsawr hawngae, aqduimaf-euq gharduq dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv, Miqyaer-euq garkawv heulof-aer jav-eu mae. Yawbae jeq-aq, Yeqsur-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf ya dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aryamq heu yamq lafkhoer Nirgawrdeq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu, aqyawf aqjox-aer noeq-awr aqyawf jawrgar lar-euq Nirgawrdeq nuima lafkhoer aqjox-aer noeqluf-eu, aqyawf aqjeq loq-eu dawqtawvluf Yeqsur siqnya luf-eu mirnae, Nirgawrdeq heulof-aer khoerlof-aer aer-eu gar aqyawf maqnarhaq ni, tsawrhaq tiq ghaq yawshuif tiqpov maqdaef par nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a laer, aqyawf loq duidui-eu tiqjeq-anr tiqpov taef-aer dawrcoeni aernaeq-euq mae. Teugar durni, Yeqsur-aq, darkawq lafyaq khoertav yakamr shir-eu garkawv aqyawf siqnya mae. Teumirnae, ciqdav lef gar aqyawf yakamq mae laer aernaeq-euq mae. Heugar durni, iqnan mirtsaqzaq dawqtawvluf aqjeq mrluf-awr nuima lafkhoer aqjeq noeqluf-eu, aqgeu jeq lof-eu, maeqhu paw aqjeq pyeuflar-eu dawqtawvluf-anr Yeqsur siqnya luf-awr mawrluf mae de. Aqduimaf Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, mq khoertav nae zafkale-euq Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu ma. Teumirnae aqyawf aer-eu, mq khoertav nae zafkale-euq tsawrhaq-euq zaqmar maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq mq khoertav maqdav ler haw-a laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mq khoertav nae zafkale taq-euq mirnae, mq khoertav mirkhanq garkawv siqnya-eu mae. Yeqsur mq khoertav nae zafkale taq-euq mirnae, mq khoertav-anr le-eu aqyawf taef-aer sheuqlef nya mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma yawtsaq yawdawr jeq khawf, saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya laer aer-eu mae. Iqnan aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-euq mirkhanq-anr le mawf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr yajan mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer sheuqghae naeqlaf nya mae. Aqduimaf Miqyaer-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf ya dzawgeuf-eu ma. Teumirnae aqyawf aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar bifnaeq laf mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqdui-euq aqpoeq aqpiq pyeuf-eu Aqdaq Erbav, Miqyaer dawqkawq-anr maqnarhaq-euq khoernan-anr nae iqnan keuvni, aqyawf-anr nae jeuqle ovle taq-euq mirtsaq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, iqbax anr-eu mirnae iqbaxzaq taef-aer pyeufluf-eu mae. Miqyaer-anr ghawq-ir-awr, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-awr, shiqbuir lanma-anr ya urler-eu tsawrhaqzaq taef-aer pyeufluf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqluf-a siq. Aqma aqda yawqha-euq zaq-anr gaq-awr maqbi cawv-ir mawf-eu lof-aer, aqdui shiqbuir lanma-anr maqya urler ni, naef Saqdaq-euq baoq lafkhoer nae yabuq-ir ni, mirtsaqzaq-anr bi cawba le-eu laer, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi zafkale-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf maqya luq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu oekawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq biflaf-euq Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf ya dzawgeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf aer-eu, Zaqmar Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf maqya luq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq, tsawrhaqzaq-euq zanrsanrkhof lafkhoer-aq, ngaq-anr jan nar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif ma laer aertaq-euq maqjav. Aqjeq baqdanae maqaer-eu nga. Tsawrhaqzaq maqbif nya-eu mirnae maqaer-eu tiqjeq pyeuf-eu mae de. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr daef-eu jeq bifnaeq nya-eu mirnae, heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr nawr geufmawf mir-a lor. Geufmawf yamawf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur tiq ghaq taef-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnya-eu mae de. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, kakhof-eu yawsanr Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Jarlif lafkhoer aer-eu, mirtsaqzaq-anr zarkhaq bidar-eu gharduq aqyawf-euq Zaqmar mirtsaq khoertav bi oe-euq maqngeur. Tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq bi oe-euq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqjox-aer kakhof naeqlaf-eu nga. Kakhof-eu jeq laer aer-eu dawq heu-anr narhaq nyani ngar yawjeq majeq heulof-aer maeqnaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq jawrgar myawq dar dzaq haw maqlor. Nawmaf tiqjeqpaq-euq myawq yur-awr nae aqcawq jawrgar yurdar-ir ngae, nawqnae yurdar taq-ir-euq myawq-anr par yurkhof-eu gharduq, arnan aryamq aerduq taq-awr aryamq keuvlar ngae, pyur yur-awr par yurdov khof laf-ir-euq mae. Heugar durni, aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf ardanq bae ngae, Miqyaer-euq myawq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq geuf-aer Miqyaer-anr ghawq-ir ghaq-awr nae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax lafkhoer daqtaq-euq mae. Naef saqdaq baoq uqmov daqtaq-euq mae. Shiqbuir lanma lafkhoer daqtaq-euq mae. Teumirnae aqdui-anr iqbax-euq baoq hawr-eu naef saqdaq-euq baoq lafkhoer nae kakhof-awr, shiqbuir lanma-anr maqbi ir ni kakhof naeqlaf-eu laer aqyawf oe-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur kakhof naeqlaf-euq gar geufmawf nar, nawr Yeqsur-anr yajan mae. Aqyawf-anr ya hageuf mae. Nawq-euq daefzir lafkhoer aqyawf-anr ya hageuf-anr mae. Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu kof jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu ma. Mirtsaq khoertav yawshaef byale-euq khawf, mirtsaqzaq yawhaiq taef-aer mr-eu mirnae, yawshaef-anr navmaqtser yawzanr-anr gaq-eu mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawzanr hawr-eu yawshaef tiqgar taef-aer maqjawr nya-a. Yawshaef byale ngae yawzanr byov-ir mae. Teugar durni, Yeqsur-aq yawshaef mae. Yeqsur-euq yawshaef mirtsaq khoertav zafle-awr, yanrtsuini ghae-eu naef saqdaq-euq baoq-anr yurdzae-awr lavtsawv-eu gharduq aqyawf oe-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq ghawrmawr naef saqdaq-euq baoq, iqbax-euq baoq hawr-eu shiqbuir lanma-anr buq-ir mawf ma lor. Tov-aer mar-iq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Aqyawf-aq, mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu mirnae, yawzanr dawqtawvluf-anr aqyawf bibuq-ir naeqlaf nya mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqgeu jeq parya dzawgeuf nga laer aernar, garkawv heu lafkhoer haw ngae tiqjawr aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawbae kawv-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaqzaq dawqtawvluf Aqdaq hawr-eu Erbav baqdanae iqbaxzaq pyeuf-eu mae laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 12 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax javle-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav iqbax baqdanae shir-eu tiqjeq keuvle-euq mae laer aertaq-euq mae. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq-or, ngar-aq, aqcawq-anr khawf maqcae haw-aq, aqcawq-euq myawq-anr khawf maqkhoeq haw-aq, tsawrhaq-anr khawf maqdiq saef haw-aq, aqcawq-euq miqzaq-anr khawf maqbanq haw-aq, ngar-aq, iqbax maqanr laer taqnoeq. Iqbax laer aer-eu heu-aq, nawr maqdaef dovle minav-aer nae nawqma-euq uqma lafkhoer ur ngae nae iqbax anr taq-euq mae. Iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf yashir-eu tsawrhaq taef mae. Aqjeq mirnae tsawrhaq yashir nya-eu nga laer aernar, iqbax anr-eu mirnae mae de. Tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf ya dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawshuif tiqpov yadaef par mae laer aqduimaf ya dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aryamq khoeryamq lafkhoer Nirgawrdeq laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif yawr siqnya-eu Paqliqsaer-euq saqlaq tiq ghaq jawr-eu mae. Teubaqda nae Nirgawrdeq khawf, ngar-aq, Aqbyaqhaq-euq arjeuq arca, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrjeuq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq zanrdawq khofdawq-anr lofluf-eu mae. Muiq-eu tsawrhaq pyeuflar ghaq-eu ma. Iqbax noeqpov-eu maqloq. Miqyaer nuikhanr shir-eu mae laer noeq-awr, Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Teumirnae Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq-aq, yawshuif maqdaef parlar nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a laer, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq tiqpov taef-aer daefle-euq nyiq pov yashir mae. Aermawf-eu-aq, ghawrmawr yashir-eu uqtaf, saflar siqbuir lanma-anr ya urler-eu yashir-eu gar aermawf-eu ma. Aerkhawf, nyiq pov tiqpov daefpov daefpar-eu tsawrhaq tiqpov taef-aer yashir-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, ghawrmawr taef-aer yashir-awr, saflar maqya shir-aq, Miqyaer naeq-aer Miqyaer mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir jawr-eu mae laer aermawf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq yawshuif daefpar-eu mae laer aqdui aqjox-aer yasiq-eu Miqyaer dawqkawq-anr yagaq-awr, aqdui yawqha-euq ghaq baqduq yawlaeq yawca-anr hawmawr-awr ya hageuf-eu uqtaf, Yeqsur Kali-aq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aqdui yajan-eu mae. Aqyawf maqngeur nar, aqdui-euq iqbax maqpyaeq naeqlaf nya-a. Aqyawf maqngeur nar, maqkakhof naeqlaf nya laer jan-awr hageuf-eu tsawrhaq tiq ghaq, yawshuif daefpar ghaq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu 2 Gawrliqtu 3 bof yawhuiq 5 yawzaq 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr tsawrhaq yawshuif daefpar ghaq-eu tsawrhaq pyeuf ma lor. Tov-aer mar-iq, nawr yawqha-euq iqbax noeqpov-awr, Yeqsur-anr jan-awr hageuf yawq laer aernaeq mawf mir-a. Tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf ya dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq muiq-eu jaq-eu baqdanae Miqyaer mirkhanq-anr yamawr-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae taef-aer Miqyaer mirkhanq-anr yamawr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Nirgawrdeq-aq, Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer sanqpaq tiq ghaq pyeufluf-eu uqtaf, Paqliqsaer tsawrhaq lafkhoer zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq tiq ghaq pyeufluf mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer aqcawq taf-aer huiq-awr, yawzeu baw-awr, yawshaef khanqsaer bif-eu gar ya-euq tsawrhaq tiq ghaq mae. Teumirnae, aqyawf-aq muiqdui shawr duidui-eu iqbax noeqpov noeqpar-eu jeq maqloq, Miqyaer ngamaf-anr nuikhanr shir mae laer noeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer ya urler ma laer noeqtaq-awr nae, nuima huiq-eu manr-eu tiqbyan ni anr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, Paqliqsaer tsawrhaq zanrdawq khofdawq-anr siqnya-eu saqlaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq mirkhanq-anr ya urler mae laer taqnoeq. Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-aer yawshuif tiqpov maqdaef parlar nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqya mawr-a laer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni iqnan aqduimaf aqjox-aer ghae-awr kakhof-eu jeq zataq. Aqjox-aer janr-awr nae mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zanya ta. Aqjox-aer janr-awr nae Miqyaer mirkhanq-anr ya urler-eu ta. Pyurdaq shuirdaq daq-eu mirnae, uqduq tanqnymr-anr dav-awr guiqlanq shar-awr cardawq car-euq mirnae, kawryaeq car-euq mirnae, loq-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-awr bidzaq bidawr-euq mirnae, nawr gar heudeuq mr-euq mirnae, Miqyaer mirkhanq-anr ya urler taef-a laer taqshar noeq. Gar heudeuq nae Miqyaer mirkhanq-anr urler nyani maqjanr nya-a. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq taef-aer Miqyaer mirkhanq-anr ya urler-euq mae. Aerkhawf, iqnan aqdui nae mr-euq muiq-eu jaq-eu heudeuq-aq, Miqyaer jawrgar aqdui lafsawq ya-eu gharduq taefmae. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer mirkhanq-anr ya urler-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr yawkawr ma-aer jan-awr hageuf-awq. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq zanya ni gharduq aqyawf-euq gar-anr yawkawr ma-aer mr-awq laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Tov-aer mawr-iq arsaq saq-eu naef saqdaq-eu garkawv aqdui aqjox-aer ya dzawgeuf lar laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, naef saqdaq tsawrhaqzaq-anr nuima huiq-eu manr-eu jeq dawv-anr naeq-eu ghaq mae. Nirgawrdeq-aq, sanqpaq khawf, saqlaq khawf, Paqliqsaer khawf pyeuf-awr, aqcawq-anr Miqyaer dawqkawq maeqnaeq-eu ghaq pyeuf-eu khawf, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr Jarlif lafkhoer aqdui hawngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur yawkhav-aer daeqnaeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae yawkhav-aer daeqnaeq-eu nga laer aernar, nuima huiq-eu manr-eu yawshaef khanqsaer, seqleq myavpyawq narmaer javmawf-eu geufmawf-eu lafnyir paw aqcawq mawr gar tiqjeq, maqmawr gar tiqjeq, yawhaiq jeq mrmawf-eu nuima tiqbyan anr-eu maqngeur-eu jeq taef-aer mrmawf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur yawkhav-aer daeqnaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq lafkhoer heulof-aer ghae-eu nuima taq-eu jeq anrluf te lor. Anrluf nar, Miqyaer maeqshi iqbax noeqpov-awr nuima parlar-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer ghae-eu nuima taq-eu jeq-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf naef Saqdaq-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu, noeqtaq paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq zanrtsuini ghae-awr, tsawrhaq maqmawr gar mr-eu gharduq nuinoeq nuidur bifnaeq laf luf mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu ma. Uqshoe yagaq-eu garkawv lafkhoer aer-eu, mirtsaq khoertav yawshaef urle khawf, mirtsaqzaq yawhaiq mr-eu baqdanae, yawshaef-anr navmaqtser yawzanr-anr gaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawhaiq mr-eu tsawrhaq yawshaef-anr maqhaw nanr-eu mirnae, aqyawfmaf nae mr-euq deuq maqya dovlarni yawshaef byagar maqlar-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymr nawr mrluf-eu gar-anr maqaer, nawq-euq lafkhoer aqcawq maqmawr nya maqsiq nya-aer mr khoeq luf-eu tiqjeq nav jav te lor. Jav nar, heu-aq naef Saqdaq-euq nuinoeq nga laer siqnya-eu tsaq mae. Teumirnae Miqyaer nuikhanr shirni iqbax noeqpov-awr nuima noeqpar-awq laer yawqghaq navluf-anr saftif bifnaeq-eu ma. Naef Saqdaq-euq garkawv-anr tafle-awr nae aqduimaf ya dzawgeuf-eu arsaq saq-eu smq kawv tiqkawv-aq, naef Saqdaq yawhaiq jeq mr-eu gharduq ghaq bif luf mae laer ya dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Uqshoe yagaq-eu garkawv lafkhoer aer-eu, yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq yawshaef-anr maqhaw nanr-eu mirnae, aqyawfmaf nae mr-euq deuq maqya dovlarni yawshaef byagar maqlar-a laer aertaq-euq mae. Aertaq-euq gar yamawr-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq lafkhoer heulof-aer ghae-eu mr-eu shar-eu noeq-eu dur-eu jeq anrluf te lor. Tov-aer mar-iq, nawr-aq naef Saqdaq ghaq bifnaeq laf-eu gar narhaq-awr caw tae-awr mrluf-eu nya laer nawr siqnya-eu tsaq mae. Teulof-aer janr gar Miqyaer nuikhanr shir-eu maqngeur-a. Muiq-eu jeq-anr mr-eu gar taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Teumirnae, muiq-eu jeq-anr mr-eu gharduq, muiq-eu gardeuq-anr mr-eu gharduq, yawshaef byagar gar mr-eu gharduq tiqkawv lof-aer laejae kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu-anr ya narhaq luf-eu yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Noeqtmq jeq maqnya-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawmaf jawr nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqjeq taef, puqle mawrle yawmaf shar nya. Ngaq-euq ghawrmawr coqdzae-ir ngae, ngaq-anr tsawrtuq lar-eu ghaq maqjawr nga. Ngaq-euq myavbi shirnaeq laf-eu ghaq khawf maqjawr, yawmaf noeqshaq lar nya. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaqlar, ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeqlar, ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar, yawshaef ya pyeuflarni nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq jeq byanlar nyani. Noeqtmq jeq maqnya-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawmaf jawr nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqjeq taef, puqle mawrle yawmaf shar nya. Ngaq-euq ghawrmawr coqdzae-ir ngae, Shaq-eu ghaq khawf maqjawr, yawmaf-aer noeqshaq lar nya. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaq lar. Ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeq lar. Ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar. Yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar. Noeqtmq dzer byanlar nyani. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaq lar. Ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeq lar. Ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar. Yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar. Noeqtmq dzer byanlar nyani. Yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar. Noeqtmq